Nehet. Nehet ma an tolman. E youl hag esperet gantan. E fent hag e mous c'hoarzh da heul. Henken prim. Gwal difiv. Ur peul. Seul-vu e oan aet. Seul-vu a rit strivou. O rat sevel a rin frank war va giliorou. Setu o men o stur. Me ker e peus ober. Un dra benag enor. A zo bet frezet taer. U gala oan de houlze. Hag memelaret de kenez tra e oa un overdose urustet. A neuze, 8 ans oa urustet, met de 8 are oa un dro di hag a vedicinet e oa kentor ur c'hlavet. Hag ze ma ket koustians eus an draze hag benafin e ma ranket mont da vear an hospital e pe e oa ur gwir glavet ne oa ket de Nanteur hini hag a ze oa klavet an daoben ar klavet ze oa be dija krog e ma mamm un nemet blavei ou arok hag e oa meus ro e oa me c'houlz de di da ve an krog an ar klavet ze. Ar c'hlavet ze e helez a meus devezh e be an entan da golam de l'air d'egil et de labour d'egil et pet d'ur plar diben zo ken. A mem eus devezh a mag an sonjou du 2011. En donj an bet meur a dro hag me mijegal de merwell sur war pegur aze benefin dre me zonj ez out den drestordin ale helez ma teze mon war un tour UL zaoued hag hop Superman an de nijel hag se zo sort d'arvoudou war al c'hoar vezout zonj di vid an den a zo up. Benafin ne meus ket muzonj deus an difor zo bet etre da vont d'ur stad egil me dime oa krak a kren e oa un doare beoñs un nerz a c'hoant beoñ hag grestout evel un neun hag a dor e askel hag e oan kouet ma figos de gentan war a l'eur. Bouez braz eo evidoun, an da rampret kenta gant an dud, a skoulma a liammou gant an dud. Hag ie ar pez a c'hellom merzout da genta pe a fet komz, pe a fet emzalc'h, se zo hervez ie ar batologiez. Da skouer un den diwasket, pe varzu an nevroz, neuroz, pe varzu an ar psychose, an traoù zo disanvel a fet meska
peget ar realdet, ar bed zo trodro, an traoù a zo trodro deomp, hag ar bed en diabars. Pepini neus tanzorioù en an, hag arrel diwana, ma vez a outret gant an endro. Da la rede an endro arrel bez a doujus, hag gant e emzalc'h ar psikologour a zo amañ evit kroui un endro doujus. Bez eus ur c'hen lavar eus bro Afrika a lar ma zeus ur genou a diouskouarn gant mabden, se zo evit chilaou un anter muioc'h eget komz. Hag ar c'hen lavar se a zo a bouez bras din evel psikologourez. Da la rede lakaat a ran an dud da gozial, a petra eo chilaou ma zu da oustagañ eo klevout nemeken. Evidoun, chilaou a zo un dra all da la rede ur chilaou oberian pe ekout aktiv, da la rede pa chilaouan den o kozeal, ez eo a bouez bras din, klask em fen sevel liammou etre ur pez a lar. Setu klask merzout marteze an dis lavarou, pe an traoù a vez ad lavaret, meur a vech, evit d'ur poent bennak, pas an ton eo mak pe ar c'houlz, lavarout un dra, ad lavarout un dra pe en ekleo pe reformulation élucidante, evit mont pellor ganti. Tergouich on bet tapet ugen la do la war nugen, just un tammig war l'air, a neuze de houlz e zongen eo a achu davat a c'hlavet ze e oa aet de buenoc'h a oit de zongen hag a he oa an pempla tregont, pa oa c'hoarvezet an trede falaen. An tre oa aet pel ganti en kaden diwi e oan en Serbie hag a he zonge di e oan deud da vean loenet zo, ar glesker, ur c'haro, pe zo ken ur oen Babylone, petamant e vije ur vision doue pe barregezh o drest ordinal. Don ur rad a vihan ur c'hlavet zonj di pa grog ar da ners drest ordinal a da startigen, da voustran var a real, da oaskan tambien a rez en dro dit, hag ar zantimon out drest peptra a pepini hag benafin de teske de tam beven beken irtre evet da gompren a pezo a be c'hoarvez e di pegur ouzpen e nahen pat pel an bet de nahan be en klan hag a louzou an sens et komer e komer en ne gant alcool pe neuze uiton e oa ket un drabennak e de Sirius tamm ebet fet a be an yaouang a be an yar a be an gant bern raktres o benafin e teus ket damzer e teus ket roan de velet an seurtraoù n'out ket prest.
a psychiatrie Gierbraz, a gwelet with een dut als een klant als een spirit. A we laat non een dut als een kolle de spirit. En we wien ke piuin, a wel een trei waarschijnlijk tro, aan een met die owen, druk, met een triest, dan door hun. Maar alier c'est une famille bi o zut, bi o gloag, bi hendal o mibien, o vigale, a gasne. Hendal da bi a lezen die lag net zon. A merien en doit a laka dun ba an hospital, mais a gode he prefet bi a lao, d'accord, benek a d'accord. Ben haliert we déjà en we gweld bras an da maraket ganten si we lakien dus tu ba gwele a ba gom la ve mayen diwalne car diwalne son drava da do dus tu hendal a ben gilowot na wel para kleven nun rok roit tamlouz ou beaucoup de soigne dus tu mais a oui je vais gwed dus tu non mais wona mo comme no hendal a pisba da rio de dan ha a zo envie avec gwell bepezo, mon mas bohinio, on est tam noir, bien dans waiko, ça alors on est que jamas klein vite au prix de psychiatrique. Oui, Daniel Kibé, j'ai schizophrénie et très pemzigla à pemplavanugen. Arigos, good se bad de goloben ni hein. Mais grave avec classe que comme cheval hendal lien. Car un noir à bebelade cerveau, nakawa welat. Et dan had ik een bipolarité. We laat une ou tri en au moins bit, une al an niveau schizophrène, a eu niveau bipolaire. Neus doare monendro ur bredour klinikel récit sebet. Neus setuperak evez peurliesan al laket dam kanioù teorienou al ouspenn da skwer sistemi pe TCC pe traoù seurze a mez o kentor levezon net gant ar bredel fenerez. Kelout a ran bugale, krenardet, tud kos war o leve, tud o labourat, sa bep seurt. Ne gomzont ket dreret er pen kentan, a vechou e vezont den o komz war eeun, a peurliesan, ne ket atav, met a vechou e vez an den laket diez gant ar fet komz, bez kudennoù da zispakan, da lavarout an traoù, bez an gourvezet ar c'hell skoazellan. Amzer an diavez a vez disonjet er burev, quoi. Amañ ez eus amzer an diemouez da lavaroudet neus darem pred ebet ouz an amzer ar pez a gont a zo nemet ar pez a vez lavaret gant an den. Egurionne er c'hoar vezi e traoù a vechou e teu penaos stumadurioù an diemouez stumadurioù al an diemouez da lavaroudet an disonj ar fet de setu er c'hoar vez lapsus hag te manket traoù a seurtze tro dro dan emgav a rog don pe goude o vont kuit. An diemouez a zo amañ atav nemet n'eus ket c'hoant klevout ar pez en eus c'hoant da lar.
Pavezer clan, parce da welet ar mezek eus fizians ouz e ouizi egez, hag a lavarodit pez a teus hag a louzo a dlez kemer. Meus tra mu pe vui gant ar bred mezek gant ar psychiatre da la redin ive a c'hello ober un diagnostik a kinig louzo evit mont gwelloc'h. Met evit ar bred elfenerez a psychanalyse a odi sevel tre evit ni a pez a zo da zizoloi a zo gant an dud a deux da welet ar c'hanom. Neuze eno yez, eno speret, eno envorennou a zenimant an diskoulm. Mateur no mostra evit un emgav kentan eo emaint o c'hedim c'holen diwar trevzo eno bue hag pez a c'hoarvez eo en emgav an dud miret evit mont warok dalc'het gwasket ive evel just, an keniet evel just a ouejou, ne c'hellon mont warok, neuze eteon da zisplegaze, hag o deus ezom jikour evit mont warok, hag diwar an doare da zisplegaze, an doare da zisplegan o bue, memeus ar wech kentan, evit komprenet kajet du stu, evit tud zo, kajet du stu, evit an darn duan, daoust hag e c'hellint mont warok ez a walc'h. Hag evit tud all e komprenan ez eo diesa. Neus ket pell emeus klevet ur frazenn hag a blij dit diwar an di emouez l'inconscient. L'inconscient, c'est ce que je ne connais pas de moi-même. Ar pez n'an avez anket diwar va fenn ma unan. Hag an drazen izo da zizoloi. Da la rader a zezo ur ouizi egez hag a zo da vezan dizoloet, ya. Gant an ivreoù ve dizoloet treo non a walc'h evel se, zant a durioù a zo bet bevet pa oam babig memeus da vare ar gant edigez a treo evel se. Hag an dra-se zo dreiz ordinal, ur berj dreiz ordinal eo, evit se. Heye hamad me jeu. A pizegond eo chom eb kad aouen. Louzou vegeni bemde, neuze sourciel aran, enfin klask aran tapene mad, a goude eo tout be an kempouezet e barze vu e zi ni a gond. Pegur ker e po, kad lithium, vorspegement a komer nean ingal, ma ha da vu e ha dreuz tout drodid. Bon. Ba ya, na yo ket da gond, na yo ket mad, ze zo zur. Zonj di e klavet d'an daouben ne ket klavet da ve an da vevan e unan. Zonj di eo ret kat tud en drodit hag a kaout tud hag a garez 40 e zoem evel just. Me vej me belar ze, bon, peuzem da vianan ar medicine bred, tud ober war de dro,
gant ur zel micherel, ur zel lem war da glavet, me zonj di e c'heller be an trec'h da c'hlavet ze nemet gant tud a garez. Zonj di be cheñchet de zel war a c'hlavejoù speret hag gwechal e vije am penaos brud fall war an ospitalio hag eon lerioù spontus, lerioù trist, a meuzan bremañ même eus dre ar c'heriaoueg deja an doare da henvel an traoù, ne vez ket kojet ken deus a rezo, deus zodi pe zoken deus penfoli. Kentor e vez kojet deus medicinerez bret, deus tud a zo klan o speret. Ben a fin eo hin klevezhioù vel reo all, unan bennak a zo gant e gein hag a zo gant e vrec'h a zo gant e zorn, ben ne ket na grevusoc'h, na falloc'h, na spontusoc'h, evit be an klan gant e speret. Ben a fin ez en doare de lakaat an ol glavezhioù ze war a mem eus renk, hag ze zo neo etre gafti kever a vedicinerez bret. Evit mont dreist an darvoud ouze ma zonjet red din skrivañ. Red din skrivañ ma istor, pegur ma istor a zo dreistor din a lagame zonjet di e oa geni gant ar veaj en Serbie e oa pe a dra de zevel un istor. Pat seiz la on bet skrivañ, hat skrivañ, ober, had ober, lakaet da lenn, proposit da lenn, kas da gomiteoù lenn, a fin, seiz la. Zonj di, ya, me ma hon diskwel e hal map den beoan seurtreoù. Posube, ep alcool, ep kokain, ep drammo kreñv, e c'haller beoan seurtreoù. Me ma em zewel an istor ze evit be a trec'h war ma c'hlavet. A ze oa ma metal en dime, quoi. Groet meus, quoi. Seiz la, me groet meus, quoi. Hag un deiz, un elfen, eus a beler strinket. Ur ge, un ton, ur front, ur zel, un digemer. Ur parea eus o mekanik diabars, bail tredan at karget, un diortos a vars. At krogit gant o hent. Pe c'hoaz, un antigal. Ha ma semplit en dro en ur vont gant o pal, uel o pen troet war-zu an eol en e var, sunit meil ar vuez, gant an olre o kar.